ZCA khawmpi June kha nipi nunung, ZCA khawmpi June kha nipi nunung ding hi in ah, a mun ding pen Tulsa khuapi Full Life Church ding a Doctor Khupte pawlpi inntek ding hi. Tua sungah ei pawlpi min tawh Kawlgam pana sia zin khawmpi kah ding i sap nop leh ei pawlpi min tawh sia thum kisam thei hi. Tua ahih manin ah, tu a kipan in ah kha khat sungin ah kum dang a beisa kum nih sunga hong puak nai lote uh sapi nin maw, ei a puaksate vive ko bang khat ta puak den kau cian ah hong kisuang pian ta ung in ah, a puak nai lote in ah inn lama i pawlpi ciat ahi zongin ah, hunbit Pasian nasem maw, full time minister hi ding siate i lamah khawmpi kah dingin ah, ZCA khawmpi kah dingin ah sapna kisam thei hi cih tua hong phawksak, hong tangko nuam ing. Tua ahih manin a manlang thei thei in ah inn lamte tawh na kithuza un ah, a beisa kum nih sunga puak nai lote masak ding hi hang. Donald Trump le ama i administration te i hong pulak ahi travel ban ahi non-immigrant visa huam kha lo ahih manin ah bangmah kilamdanna nei lo kha ding hi. Tua ahih manin ah visa sapna lai i khak ding tua hong theisak nuam ing. Tua mah bangin ah ZCMF khawmpi tukum kum 10 cin Washington DC ah Kim Ministry te i Nu Khan le pawlte i inntekna tawh kibawl ding a, July kha nipi thumna sung hi ding a, tua sungah siate bek mah hi ding hi. Ahi zongin ah ei pawlpi min tawh sapna lai khat kikhak thei ahih manin ah tua zong hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah li sapna lai kikhak thei hi. Tua ahih manin ah sapna lai a khak peuhmah in ah mawhpuak la ding hi hang cih tua zong a kitheisak pah hi ni. Mawhpuak cih ciangin a vanleng saba kipan US a hong tam sung vai teng khempeuh nat le sat ahi phial zongin ah vai khempeuh mawhpuak la hi ding hi. Ahi zongin ah ZCA min tawh hi zongin ah, ZCMF min tawh hi zongin ah sapna lai hong kikhaksak thei ding hi cih tua theisak nuam ing. Tua ciang nung kum khat a ei pawlpi in ah khensatna i neihsa ahi, ei pawlpi min tawh hih i sungah vai tuamtuam a hong zin ding ci ahi zongin ah, u le naute ahi zongin, Pasian nasem ahi zongin ah, a kuakua sapna lai a khak nuam i om leh ei pawlpi min tawh kikhak thei ding hi. Gentehna mopawi ci ahi zong, nau minap, inn thunget ci ahi zongin ah, graduation ci ahi zongin, a tuamtuam sapna lai kikhak thei ding hi. Tuate pen non-immigrant visa mah ahih manin ah counselor ten a muan nak leh amau zong pai thei ding uh hi. Tua i kumpipa i travel ban ah kihel kha lo hi cih tua khat hong update nuam ing. Tua ciangin ah i bulletin ah en lecin tuni in ah neu ci khat a kisin suak ni in ah hun zawh lungdam kohna thungetna om lo in ah ken hong thuahkhawm ding hing. Ci-in ah i bulletin neu ci khat ki update toto ding manin ah a kuamah peuh in ah kilaih teng tung se i cih khak loh ding. Mai nipi ciangin ah nekkhawm ni ahih manin ah nekkhawm ah zong upate in ah hong hawm in ah, tua dan khat in ah sin kik ding hi hang cih. Bang hiam cih leh, an moh i laih tak ciangin ah neu ci khat i upate in hawm zaw leh zong manlang zaw ding leh a etlawm zaw ding tawh kibang in ah tua dan khat sin kawikawi nuam i hih manin ah, a hoih penpen kipsak ni in ah tu ta ding in ah a sin kawikawi phot hi hang cih tua khat hong theisak nuam ing. Kha le tuni in ah Topa kammal i kikup khop ding a kong teel Lai Siangtho in ah Lungdamna Johan a lian 4 a neu 19 panin ah 24. Lungdamna Johan, Gospel John a lian 4 a neu 19 pan 24. I vekpi in a simkhawm le ut peuhmah ing. John a lian 4 a neu 19 pan ah 24. I muh leh i vekpi in simkhawm ni. Tua ciangin numei in, Sia aw, nang pen kamsang khat na hihna thu ka hong thei hi. Ko Samaria mite pupite in hih lai mual tungah Pasian bia uh a, ahi zongin no Jew mite in Pasian biakna mun pen Jerusalem khua ahi hi na ci uh hi, a cih ciangin Jesu in, Lawm aw, hih na ka thugen ding hong um in. Mite in hih mual tung hitaleh Jerusalem hitaleh ah Pa Pasian a biak nawn loh hun hong tung ding hi. No Samaria mite in na theih taktak lohpi uh na bia uh a, ahi zongin ko Jew mite tungtawnin hotkhiatna thu hong pai ahih manin kote in ka theih uh a bia ka hi uh hi. Ahi zongin Pasian a bia taktakte in Pasian kha lamlahna le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khinta ahi hi. Pa Pasian in tua bangin amah i biak ding a hong deih ahi hi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Topa kammal a sim eite khempeuh Topa in thakin ah thupha hong pia ta hen. I bulphuh dingin ah worship in spirit and truth. Kha sungah, ahih kei leh kha lamlahna le thuman tak tawh biakpiakna cih bulphuh nuam hi hang. Jesu pen Bethlehem khua suakin Nazareth khua ah khang ahih manin ah, Bethlehem khua mi Jesu kici lo in ah, Nazareth khua mi Jesu ci hi, kici hi. Ama i khan khit dong, ahih kei leh Pa i sawlna nate sem dingin a hong kipatkhiat dong Nazareth khua tengin ah, tua sungah zong a nungzui dingte zong na na teel khin hi. Lai Siangtho sungah Jesu in na lamdang bawl masak penna khua ahi Kana mopawi ah a nu na na omkhol in ah, ei zong ngeina bang hi leh a tanu maw bang maw khat hi tuak hi. Lai Siangtho in na na om khin hi, na na om khin hi ci-in ah, Jesu le a nungzuite zong sapna ngah ahih manin ah tua munah na na pai uh a, tua mun santakah Jesu in na lamdang a bawl masak penpen ahi tui lenggahzu na na suaksak hi. Tua panin ah Judah mite i ngeina Paisan pawi, Mangpau in ah Passover festival, Paisan pawi nai kuan ta ahih manin ah Jerusalem khua hong pai leuleu uh a, Jerusalem biakinnpi sung a mipi sapiten a zat dan uh, a Pasian biak dan uh, Jesu in hisa mahmah lo ahih manin Jerusalem biakinnpi siansuahna na na nei in, bek tham lo in ah na lamdang tuamtuam zong na na bawl ahih manin ah Jesu nungzui mi hong tam semsem in, mi tampi takte in zong um in, bek tham lo in ah tuiphumpa Johan sangin ah a nungzui mi a tamzawkna thu Pharisee mite in ah, Jesu a nung pan ah a encik ngekngek Pharisee mite in zong a theih tak ciangin ah Jesu pen na lamdang a bawl masakna gam, Galilee gamah amah na na pai kik hi. Galilee gam a pai kik tak ciangin ah Samaria gam a tot loh phamawh, a nawk loh phamawh ahih manin ah, tua Samaria gam a nawk ding ciangin ah Saikhar khua a kici khat om in ah, tua Saikhar khua gei-ah Jacob in a tapa Joseph a piak lo khat na na om in, tua lo sungah tuikhuk khat om in ah, a khualzinna pan gim ahih manin ah Jesu tua tuikhuk gei-ah tu in ah tawlnga in a om laitakin ah, Samaria numeinu tui tawi dingin hong pai laitakin Jesu in ah tua nu kiangah, "Na tui hong dawnsak in," ci-in ah na na ngen hi. A neu 9-na ah leng Jew mite in bua tang uh a, Samaria mite na zatte zang lo uh ahih manin Samaria numei in Jesu kiangah, bang hangin nang Judah mi, nang Jew mi in kei Samaria numei kiangah tui hong ngen na hi hiam, ci-in ah na na dawng hi. Samaria mi i cihte pen Mangpau in ah Samaritan kici in ah, Samaria, amau minam i a gam i khuapi pen Samaria na na hi hi. Khang tangthu en lehang, Jacob i ta Joseph tapa nih, Manasseh le Ephraim te i suan le khakte, bek tham lo in ah Levi i suan le khakte na na hi uh hi. Tua ahih manin ah hih Samaria mite sungah zong siampi zong na na om in ah, amau a saltanna uh panin ah gamdang mi a kici, milim a bia, dawi a bia mite tawh ki-it kingai-in kipakta in na na tenpih uh ahih manin ah, a mipi sapi a thupite na tenpih lo ahih manin ah, Jew mite in ah, ko Pasian mi hi ung, ko thukham danin a nungta hi ung, a ci Jew mite in ah hih Samaritan, Samaria mite pen buahtang na na kih uh ahi ve. Amau i vanzatte, amau dawntuite, ahih kei leh tua mite pen mi nin, mi siangtho lo danin ngaihsun uh ahih manin, a taktakin a pupa khang a en leng Jacob suan le khak vive, Israel i ci a, Jew i ci a, Hebrew i ci a, Judah i ci a, Jew i ci a, bangbang i ci zongin ah, amau hih Israel suan le khak khat hi napi un ah, a gamtat zia uh, a nuntak zia uh hong kilamdanna hangin ah, Jew mi le Samaritan mite pen buah kitang in ah, kikawm lo bek tham lo in ah, a vanzatte nangawn uh a kikhoihsak lo, mi kihhuai mi nin ah a ngaihsut uh hi ta zen in ah, tua kim laitakin ah Jesu in ah hih Samaria numeinu kiangah tui na na ngen uh hi. Babylon panin ah a hong ciah kik uh ciangin ah, kamsang Nehemiah in ah Jerusalem kulhpi ciang kik ding ci-in ah, deihtakin tangko in hong hanciam laitakin, hih Samaria minamte in ah na na mang zo lo in ah, Gerizim mual a cih tua mun santakah biakinn na na tuam lam uh in ah, a tomin gen ni ci leng tua kipanin ah biakpiakna a tuamtakin pia in ah, Jew mite in ah Jerusalem kulhpi ciang kikin biakinn na na lam kikin, Samaria minamte in ah Gerizim mual tungah biakinn na na lam in ah, tua bangin ah na na nungta toto, hong kikhen toto bek tham lo in ah, a upna dan uh zong Piancil pan a bung 5-na ciang bek sangin ah, tua khit a kamsangte pen Pasian kamsang in ah na na pom zo lo ahih manin, tuni ciang dong mah ahi, hih Abraham suan le khak i ci zong, Jacob suan le khak i ci ahi zongin ah, leitungah hihte nih gal le sa a kineih denna uh a khang hong kipatkhiatna hih thu na na hi lai zang hi. Tua ahih manin ah amau tua gamdang mite tung pan a a ngah uh milim biakna, hoih zong a hoih kei zongin ah sung le pu in kiman, a zi hong suak ahih manin ah, a mak hong suak ahih manin ah, tua panin ah Pasian thu la hi zel, idolatry, milim biakna zah hong hi zel in ah, tua tawh gawm khawm in ah biakpiakna, biakna upna khat hong piang ahih manin ah, tuni ciang dong mah i biakpiak dan zong kun ngeungeu ci ahi zongin a tuamtuam, amau dan tuamtuam, a tomin gen le hang. Leitung bup ah tuni ciang dong mah i biakpiakna dan, i biakinn lam dan a kipan i updan, i pomdan, i sandan a tuamtakin ah hong om hi cih hih a khang thu tawm a gen nuam pak i hi hi. Tua leh a neu 24na en lehang, Pasian in kha ahi hi. Ama biate in ah lungsim takpi le thuman taktak tawh ci-in ah Zo Lai Siangtho a om in, Mang Lai Siangtho le Kawl Lai Siangtho khawngah en lehang, hih commentary khawngah gelh lehang, kha sungah, in spirit, kha sungah Pasian bia ding uh a, and the truth, thuman taktak tawh bia ding uh a, ci mawk hi, ute naute. Tua leh kha a cih a mawk bang, i kha a cih a mawk bang. I kha a nuntak manin ah lungsim cih om thei in ah, ngaihsutna cih om thei in, i kha a nuntak lai manin ah i pumpi cih om in ah, i kha pen koi om hiam cih i lungtang mun santakah om. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah bang na ngen ci, Pasian a biate in ah lungsim khempeuh tawh. Tua ahih manin Pasian i biak ciang i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i nuntakna khempeuh, i ngaihsutna khempeuh, i hihna khempeuh tawh na bia ding uh hi, ci-a Deuteronomy, Thuhilhkikna Lai Siangtho sungah Mosi tungtawnin ah Pasian in na hilh hi. Tua ahih manin hih kha tawh biakpiakna i cih, ute naute, a vekpi-a a kizuih kul hi. I lungsim bek ci hi thei lo, i pumpi bek ci zong hi thei lo, i ngaihsutna bek tawh hi thei lo. Kei pen inn ah ka om hang ka lungsim le Pasian kizom den cih bang om thei lo ei, ute. Ahih kei leh kei biakpiakna, biakinn kikhawm man mahmah lo ka ci a, sumpi ka piak nak le, ka khak nak le, biakinn ka tun nak le kei biakpiakna cih pen a langkai bang mawk ei ve, a langkai bang. Tua dan mah in ah hih kha tawh biakpiakna i cih pen kha, lungsim, pumpi a vekpi biakpiakna na na hi. Mun le gam le mualte tawh zong na na kisai lo hi. A vekpi-a biakpiakna, Lai Siangtho i a gennopna ahi hi. Tun ciang Zomite i biakpiak zia khat le khat kibang nawn loin, mi cidam khat i nak leh a tawm pen khang thum i zia le tong kinawk kha in, a khansau kum 70 tungsiah a damte in ah khang li nuntak zia kinawk kha hi. Tu zingsangin ah Nu Gin, Nu Pang, Nu Siatna hangin ah, amau in ah va tu kha in ah, bang lo teng ka kigengen uh leh Pasian in ah, ken aksa tawi khat pek nga a mat lap ing hong ci. Pasian, ken tua zong lap ing ei ka ci. Aksa tawi khat pek nga ci leh, sum nene leh ken sum nen pia khat lap kai ve. Kei sanga hamsia deuh ten pen bel mu khat cihte pawl lap kha ding nei ve. Tua a bang mu hiam cihte buai ta ding ve pawlkhatte pen maw. Mu khat ciang tawi suang bang en leng cikal khat, cikal nih cihte pawl ken lap lai kai ve. Kei nunga omte pen a tam a theih pen pen cikal nga. Cikal cih ciang tua a cikal zong thei nawn lo ding pawlkhatte na. Driver license class khawng hi tak cianga pen tua brake hi khauhna hi pen pung 40 pan pung 60 ci leng pen vekpi-a pen satawite ding dan na ngaihsun kei cia tel thei mahmah lo. Hi kei maw, hi pen British system hi ve, a hatna force a gen nuam hi ci le. Aw, ci pong nial nawn lo, sap na hiang tel thei mahmah lo. Na tel kei phamawh kei, brake a cih leh 40 to 60 pound ci a. Tua dan na na zial bawl zial lo ina. Tua dan mah hi i teh dan kibang lo. Mawtaw i hatna pen horsepower, miengkawng yi tawh a teh om mah bangin ah, a tuamtuam tehna na na om in. Tua dan mah in ah ute naute, ei Zomite sungah tu laitak a tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam zong i dan tuamtuam na na om in ah, bang hiam cih leh pawlkhatte in ah tun YouTube sung khawng en leng zong biakpiak dan khat le khat kibang het lo ei ve. Pulpit tung ka tak ciang khedap suah tektek thupi sa mahmah hi. America ka tun tungin ah pulpit tungah khedap bulh kawm a kahte pen ka cikzia mahmah lai mawk ei ve. No, tunai hong tungte beh a dang hi lo in ah, Mali khawng a kum bangzah khat na na sin khin nau ciang a, Kawlgam pan hong tungtungten pen bel excite lai ding na ve. Tun tu dong mah i worship makaite backup-te bang khedap hong bulh ngam nai mahmah lo mah tawh. Tua zong amau kizawh dan in mawhsak thei om tuan lo. Tua dan mah in ah biakinn kikhopna zong hih dan mah in ah, i hih theih bang mang dan ci diam, leitung level dan ci diam, hih bang i kithawi tak ciangin ah etlawm mahmah hi. Biakinn pen hih dan mah hi, hih dan ding hi a ci om mah bang a, akasa puan khawng tawh pai ziau, ahih kei leh ngawng tawng tawh, ahih kei leh sports shirt khawng tawh ci zong ngaihsut dan tuamtuam om in ah, bang bai zongin ah Pasian hehpihna tawh a tamzaw in ah Nipi ni pen kithawi sitset mah hoih zaw hi a ci hi hang cih tua zong a deih ka hi pah ing ei. Pasal ihna le necktie ciang sia ti. Kei bang Nashville pan a, Music City pan a kong lei ve. Sia nung leisak ci lai leng lo dia. Na mai tai zong deuh khak le ka ci na. Music City Mangkhem sungah guitar lian mahmah nih man ka kizaih leh, man zaihna hi koi zong lei ding ka hiam cih leh, i musician te in ah hong comment in ah, Pa Thang Tawng hiam maw, a nuai-ah pen hoih sa zaw ing ci-in lei ding ka cih uh leh ka innkuan uh puak zaw ngap lo ka ci-in nusia kik phot a. Gik lo mah mai cia pi bang pha ai cia. Kei kai kei maw. I pawlpi bu vai tum kei le bel ging zo lo di dan hi. Tua hi-in ah biakpiakna khat le khat kibang lo. Biakpiakna khat le khat kibang lo. Tua ahih manin ah pawlkhat in ah hih i hymn-te maisak kei le pen hi thei lo. Zasan mehpa lo, an nek tawh kibang hi ci-in. Tua dan mah in ah biakpiakna sung ah neu cik khat gamlum lo le a bang ci hiam ci ahi zong, kikhoih supsup ci ahi zongin ah, tua ciang mun khatkhatte ahi, Nipi ni hunpi sungin naupangte pen tuam koih ding hi, naupangte ci-in ah, khat le khat i dan kibang lo. Ei bel bang le bang le, i tanu i tapate mah a thupisak tangtang, a pattah nuam tangtang i hih manin tuni ciang nong tun, i lunggulhna bang Topa in thukimpihna hong sempih toto ci ni. Tua dan mah in ah biakpiakna sungah hih, Gentehna bulletin bangin ah, chairman te in ah tua dan tua dan hong pai ding, tua tak ciang la sa ding, tua khit ciang thu ngen ding, tua ciang sum dong ding, tua khit ciangin ah ci ding ci dan ahi zongin ah, nung nipi in ah Sia Zin nei lo i men thupha piakna om kha lo ciang pawlkhatte lungsim bang ah tuni kikhop bel a mawkna hi ci zong om kha ding hiam? Pawlkhatte in ah a phawk kha lo zong om ding hiam, i dan kibang lo. Nidang in ah sumpi don sung la om kei leh piang thei mahmah kei ci om hang a, tu na leng lemlem ci dan khat in ah program tuamtuam hong in ah hunte kikhelkhel in, praise and worship ci leng zong naupangte a kipan nungak tangvalte in ah, hih tulai Hillsong-te nuamsa mahmah in ah, Hillsong-te zong Kha Siangtho humopna mah tawh limtak a kiphuak hi in, kha in na sem in, tua mah bangin hymn-te zong a lamdang mahmah. Bek tham lo in ah i galhiamte khawng ahi zongin ah a kimot phuah om het loin, Lai Siangtho Pasian kammal mah a kibulphuh tangtang late vive, a vekpi a hoih vive hi. Ahi zongin den a i gen mah bangin ah khang thum khang li sung i nawk khak tak ciangin ah haksa mahmah in pawlkhatte adingin ah a pom hak mahmah zong om hi. Pawlkhatte na music pen zong lemkhol lo in ah, kisin kawm lep, sin tawh lep tawh sak tawh thuah ding phamawh sa khol lo in. Ahi zong pawlkhatte deihtaka lem in ah, tun hoih mahmah ta va kei i cih tak ciangin zong sak sawm ngam nai lo in ah, kal khat bang ngak lai in ah tua dan zong om hi. Lungdam kohna teci panna cih khawng ahi zongin ah pawlkhatten kinging tiuteu kui tangtang a gen om mah bangin ah, khuadakdak in ah lem in ah kahto vat cih zong om in, khat le khat i sandan i pom zia kibang lo in, biakpiakna i cih zong tua dan mah in ah khat le khat kibang lo hi. Te naute, biakpiakna piakzia Lai Siangtho sungah tuamtuam om in, gentehna Kaina le Abel te unau i biakpiakna en leng a nihna biakpiakna pia tuak uh hi. Paipih tuak uh hi. Paipih ci ciang gamtatna sepkhiatna hi. Ahi zongin ah Kaina i biakpiakna in ah sepkhiatna gamtatna om napi in ah a lungsim pha lo ahih manin, a lungsim tawng taktak pha lo ahih manin ah, that is not the true worship. Tua pen a man taktak biakpiakna hi lo hi. A man taktak biakpiakna hi lo ahih manin Pasian in ah sang zo lo hi mawk hi uh te naute. Tua manin biakpiakna i cih pen sumpi piakna zong biakpiakna hi a, sawma khat paipihna zong biakpiakna hi a, nekkhawm i nekkhawmna zong biakpiakna hi a, phatna biakpiakna piakkhawmna zong worship i neihkhawm biakpiakna hi a. Te naute, ahi zongin tua biakpiakna i paipih laitakin, biakpiakna i lui laitakin ah i lungsim khempeuh a pha hiam te naute? Ka lungsim om mahmah napi in ci-in ah i tut hithiat mawk leh tua zong biakpiakna man hi khin nai lo leuleu. Te naute, Pasian phat dinga lungsim lut taktak, lungsim na neih taktak leh lungdam lo, diang lo, lam lo bang om thei peuhmah ding. Topa min phat lo in a om thei peuhmah ding. Tua dan mah in ah Pasian phat ding taktak i hih leh, te naute, lungsim om taktak a, lungsim kizo taktak a, lungsim khempeuh tawh i phat ding, i lamna dianna i neih ding zong thupi hi. Tun tak ciangin ah pawlkhatte lamna dianna sungah lungsim taktak pha lo a lamna dianna zong na na om zel kawikawi zel hi. Tua ahih manin tua zong, that's not the true worship either. Tua zong a man biakpiakna na hi lo zel kawikawi mawk hi. Sumpi piakna, sawma khat piakna, sawma khat paipihna, nekkhop nekkhopna kipan Pasian mai-ah kiluinate zong hi mai uh te naute. Tuni-in ah na lungsim tawng taktak i Pasian sum i cin sawma khat na paipih leh tua pen a man biakpiakna hi a. Pawlpi thukhun a om ahih ciang pen i ngeih cih dan hi leh tua man biakpiakna hi lo hi. Sum kemten, sayan siteng mu kha leh kilawm kente ciang na piak leh tua man biakpiakna hi lo. Te naute, tua mah bangin ah sumdongten mai hong pai a, kuang dawh bawng ka khiat ding kilawm kei ci zong, nasem nei tangtang buangin ah pek khat bek kilawm kei, tun 10 khia ta ning cih dan khawng zong kilawmsakna hi in, tua pen a man biakpiakna hi lo hi. Pasian hong piak thuphate sung panin Lai Siangtho mahmah in zong pia un hong dim ding hi ci ahih manin tua piakkhiatna tawh kisai in ah tua bang, tua bang, tua bang Lai Siangtho om ahih manin ah a pia hing ci a, na neih zah tungtawnin a kizawh zahzah lungsim takpi tawh na piak leh tua pen a man biakpiakna ahi. Pawlkhatten ka piak ding om lo man hi kei leh bel nipi simin ah dollar 100 tak khen a peuh ci pong maw? Ka piak ding om lo hi kei leh peuh ci. Tua zong bel lungsim taktak hi lo ei ve te nate. Tua ahih manin ah i lungsim a kihel kul, i taktak a kihel kul. Tua pen kha sungah biakpiakna hi in ah, tua pen thuman thutak kici hi. Thuman thutak i cih pen i ngaihsutna, i lungsim khempeuh tawh hong hi masa ding in ah, i sepkhiat tak ciang zong i lungsim khempeuh banga hong kibang ding, semkhia ding, tua pen a man biakpiakna ahi hi. Biakinn a lungduai mahmah in a pualam tung leh hi vatvat, hi gamgam cih pen, tua pen tapidawte i dan ding hi lo hi. Tua dan mah in ah biakpiakna i cih zong i lungsim khempeuh zong ahi banah i sepkhiatna muh theih zong a na hi ding. Lawp tak mah Pasian na i sep ding. Tua pen hih sepkhiatna tawh kisai zong tua a gen nuam i hi hi, te naute. Pawlkhatte in ah biakinn bekah Pasian omdan a ngaihsun in, biakinn pen deihtakin ah zebin, i pumpi zong kizem, i lungsim zong kisiansuah kei in, a hiang inn tun tak ciangah i lungsim pen biakinn a i lungsim le inn a i lungsim kibang lo. Biakinn a i lungsim le i sang a lungsim kibang lo. Biakinn a i lungsim le i nasep a lungsim kibang lo cih pen biakpiakna man hi lo zel ahi ve. Biakinn sungah kam hoih lo pau ngam sam lo ding hi ve ang. Bang dia nasepna kam hoih lo paupau cih khong, inn ah kam hoih lo paupau cih khong, biakpiakna man hi lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah hih biakinn bekah, Gerizim mual ah biakinn bekah Pasian kibia hi nawn lo hi. Jerusalem biakinn bekah Pasian kibia hi nawn lo a, Pasian a biate in ah lungsim taktak tawh a biak hun hong tung ding a, tua Pasian a biate in ah kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, ci. Amen. Te naute, i naupangte zia a mai-ah praise and worship i neih tak ciangin ah hong paisak un, hong lamsak un. A thu a la tel nai kei phial zong lam limlim le phamawh kei. A thu a la damin hilh lel ni. Zia hong lam kei le mun dang hong lam kha ding hi, lauhuai hi. Tua dan mah in ah nungak tangval nupi papite zong, te naute, hih lamna, dianna, phatna, biakpiakna i a thu i tel nai kei zong, lam phot in ah i khut i khe khawng i cihcih phot limlim leng zong, bang mawhna om peuhmah hiam a? Mata bang mawhna om peuhmah hi pong, hi le zong, li ciang khan no khat hi lo mah tawm pen. Damdam in ah hih phatna, biakpiakna, lamna, dianna, music tawmtawm tawh Pasian biakpiakna, tua thu a la i tel semsem ciangin ah, a man biakpiakna taktak i ngah tak ciangin ah, a man biakpiakna pan ah i ngah lungnopna, lungdamna taktak, tua hun tak ciang ngah pan ding hang a. Tuni in ah tua lametna beek tawh kisatsuah in ah hih pong phot limlim leng zong, te naute. A hiang tua bang a lamlam in ah, kum mah emaw kha lamlam in ah, bangmah kilamdanna i neih kei le bel, tua zong Kaina biakpiakna dan khawng i khak ding lauhuai leuleu hi. Tua kikal ah, what is the true worship God? A man Pasian biakpiakna i cih bang hiam? Lungsim khempeuh le thuman thutak tawh i biak ding Lai Siangtho i hong deih ahi hi. Tua man tua lungsim tak khempeuh a pha lo biakpiakna pen emotion, I can exercising hi lai ve. Emotion khat in tua lawpna khat pen kiam thei hi. Lawpna pen bang bangin hong kiamsak hiam cih leh music hang khawng hi thei ve. Ahih kei leh khat, thu le la khat, kim le paam khat pen i muhna i zakna pan hi thei hi. Tua ahih manin a lawpna khat hong kiam tak ciang tua i biakpiakna pen mit ziau lai lai, bei ziau lai lai. Ahi zongin a biakpiakna man taktak in ah leh tua kim le paam le tua music te zong tua tawh kinga nawn lo ahih manin ah, tuni khita kau zang khat a kitat phial zong a i biakpiakna nuam veve hi ve. I keyboard tum pan a khi hong khial phial zong biakpiakna nuam veve. I worship leader te nong deih tak mah kiamna tawh hi napi in a hang tomtom tawh awng flat in a hiang biakpiakna nuam veve. Tua pen bang hiam? Biakpiakna man taktak tawh nang kilui na men nuamsa veve ve tua. Tuni i chairman pa ahih kei leh tuni i sermon pan lemlohna tomtom tawh ahi lo teng peuh hong gen kha vat mawk ahih ciang a, Ngasaling i kam a bangci dia, valkhak dih ta khaikhak khong hong vatvat mawk le pen i biakpiakna man lo hi ding a. Bangbang a i phial zong mihing i man kuamah kicing lo hang a, kei a kipan biakpiakna man tak tawh i kilui nak le na khempeuh senpi, okay hi mawk ei ve. Tua in ah biakpiakna man taktak hi uh te naute. Tua ahih manin ah Pasian biakpiakna man taktak i cih pen Gerizim mual bek hi kei, Jerusalem mual a biakinn bek hi kei. I lungsim khempeuh le thuman thutak tawh i biakna in ah kha sunga biakpiakna, worship in the spirit and the truth ci hi. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.